Yang untuk drifter tu, ini. Ben. Ben Akismith. He has Borneo champion. Tahun ini juga saya telah memenangi overall champion overall untuk National Drift Series. Sama tu lah. E-drive tu, e-drive tu penting kan? Ya, kita sama-sama juga lah bertanding di Semenanjung pun yang aktif. Saya dengan pusing lah selalu. Siapa yang bakal menang? Assalamualaikum, salam motorsport kepada semua. Welcome back to my YouTube channel Blacklist Performa Motorsport bersama saya Nasrun aka Acun. Episod kali ini sangat istimewa. Blacklist Performance kita akan review Raja Drifter di Sabah ni. Tetapi sebelum itu kita ada iklan sedikit. Di Blacklist Performance Motorsport ni kami bukan setakat upgrade jentera, tetapi kita ada banyak juga package lah. Package Rocket NA ada, package Rocket Turbo ada. Sekiranya anda ingin membaik pulih anda punya jentera, di premis kami pun boleh buat juga. Okay? Kita ada package top overhaul, general overhaul, service dan sebagainya. Dan tidak lupa juga kita ada merchandise baju-baju. Seperti mana yang saya pakai baju sekarang ni. Ini adalah Blacklist T-shirt 3.0. Seperti begini. Ini adalah Blacklist T-shirt 3.0. Ini yang di belakang, ini yang di depan. So ini kita ada satu lagi Blacklist T-shirt 2.0. Ini dia punya depan, ini dia punya belakang. Okey, dan bermacam-macam lagi lah. Kita ada works, okey, dan kita ada motul lah. Kita ada motul. Okey. So ini sekiranya anda ingin dibantu ataupun berminat dengan barang-barang kami dan juga servis-servis kami, anda boleh terus PM di bio kami di YouTube channel kami ini. So kamu boleh PM dan juga WhatsApp dengan saya pun boleh, ataupun dengan kita orang punya sales teamnya lah. Okey. InsyaAllah kita akan ready untuk membantu. Tetapi bukan itu yang kita mau sembang pada episod kali ini. So tanpa kita membuang masa lagi, rasanya orang pun tengah menunggu ni kan, Meng. Macam tadi pun saya sudah WhatsApp dengan orang pun sudah ready. So jom kita lawan kita punya member punya workshop King Drifter Sabah. Kami boleh panggil lah King Drifter Sabah. So jom kita tengok. Let's go. Semoga dipermudahkan insyaAllah. Let's go guys. Kawan, habis kenapa lupa location tu? Aduh, rusak begini nih bos. Tidak boleh nih. Tidak boleh begini nih. Bukan lupa, jarang di sana, jarang kau tuh. Ya. Bukan lupa. Oke. Sekarang kita mau ke arah sana. Kita pakai West lo bosku. Semoga dipermudahkan. Kau nih mak. Oke guys, alhamdulillah kita telah pun selamat sampai di Drift King Sabah. Oke, ini adalah dia punya workshop, Akismith Auto Care namanya. Oke, so tanpa kita membuang masa lagi, jom kita tengok kereta-kereta drift mereka dan juga owner-owner yang mengendalikan workshop ini. Let's go guys. What's up, brother? Okay, brother. Macam. Oke. So ini adalah dia punya pengasas Ben dan juga Alex. So Alex ni dia yang operasi kedai lah. Yang untuk drifter tu, ini. Ben. But here we go, Ben
Aki speed. Oh, very, very aggressive and he fills up that zone. Ben Aki speed. And yes, Borneo champion. He wants to show Semenanjung drivers that he is the best. Not just in Borneo, but right here in Semenanjung. Look at that. Slits up the track. Whoa. Oh, fills up everything. Down to the last zone. Can he do it? Yes, good control. Make some noise for Ben Aki speed. Wow. Wow. Mantap. Padu. Berdaging. So jadi oke Ben lah. Okey. Padu lah. So ini Ya, padu. kita punya drifter Sabahan lah. Wakil Sabah dan juga wakil Malaysia. Ya. Dan telah pun banyak memenangi banyak piala lah ataupun competition lah. So jadi Ben cuba kasih story dulu serba sedikit mengenai bila mula drift, bila mula drifting ni. Saya start dalam 2016. 2016. Baru start jinak-jinak lah dengan kereta street car. Okay. Practice dengan kita punya all timer lah, driver all-timer di kita punya drifter all timer dulu. Kita practice di KKIP. Wah, so Masa- Jasmine sudah ya. berapa lama sudah tu? Lama sudah kan? Kalau termasuk sekarang, I think ada dalam berapa tu? 7 tahun lah, lebih kurang 7 tahun. 7 tahun sudah guys. So ingat Ya. kepada viewer di YouTube channel kami ni. So kamu tengok Sabah pun, kita pun main motorsport pun kencang juga. Okay? So ini yang kami nampak ni sekarang ni memang ini antara dorang punya kereta drifter. So Ben, Ya. sebelum kita review kamu punya Gentra drifter ni. So ini Okay. adalah antara kereta drift kamu lah kan? Ya, antara kereta tapi, yang ada. kamu sudah wakil Sabah dan juga Malaysia kalau saya tidak silap lah. Ya, untuk Malaysia nanti tahun depan dijangkakan akan bertanding di Okinawa di Jepun. Bulan 3 di Jepun. Ya. Okinawa di Jepun, bosku. Wakil Sabah. We are proud to be Sabahan Borneo people lah. Berapa orang wakil? Buat masa ni yang saya terima, saya dengan Pusing lah. Salah satu lagi kita punya driver. So 2 orang saja lah. Dari Sabah? So far dari Sabah ada 2 orang driver. Padu bosku. Padu. So berapa banyak sudah pertandingan competition yang sudah menang? Kalau sudah menang di peringkat Sabah, masa saya mula join, saya podium di banyak pertandingan lah dari start dari 2016. Di Tawau, Kelabakan, kita ada event di Beaufort juga saya pernah menang. Selebihnya di sebagian KK sini lah. KK sini dan terbaru ialah tahun ini juga saya telah memenangi overall champion overall untuk National Drift NDF, Series NDS Borneo. IDF Borneo Ya, kan? ya, ya. Yang sampai Baru-baru kamu ni. masuk newspapers Ya, segala betul. macam kan? Masuk Betul. newspaper segala macam. Sampai saya sempat lagi berada di Kongres. You make our Sabahan people proud. Okay? Itu adalah serba sedikit mengenai Ben bila dia start drift, dia punya competition yang sudah dia pernah menang dan juga dia sudah kiranya mewakili Sabah dan juga Malaysia lah. Ya. Okay? Ya. So stop pasal Ben dulu. Jadi Ben, kita mau review kamu punya antara Gentra drifter Boleh. drift kamu lah. So kita mulai dari inilah dulu kan. So ini kalau tidak silap saya body 180SX. Ya, betul. Ini ialah body 180SX. one of the Silvia punya ni lah generation yang awal lah. Okay. Nissan Silvia S 180SX. 180SX berbandingkan engine SR20 kan itu. Ya, SR20 yang ini kita panggil apalah SR20 red top lah. Oh, red top lah. Ya. So dia memang ada beza lah dengan red top dengan Dia ada beza lah dengan dari segi performance untuk yang engine S14, S15 tu lebih tinggi dia punya horsepower lah berbanding dengan yang kalau macam begini berapa horsepower sebenarnya? sebab kereta ni
untuk kereta praktis saja. Saya panggil dia kereta ini untuk gengbeng. kereta praktis. Kereta gengbeng lah. Ya. Ya, sebab saya gunakan kereta ni untuk competition di sini juga lah. Untuk ini kira kita punya spek yang stok punya spek. ECU masih stok. ECU masih stok. Macam segala-gala masih stok lah. Segala-gala yang macam yang segala-gala macam memang stok. Ini hanyalah untuk praktis sahajalah. Ya, sebab kalau saya nampak kamu orang punya video, kamu ada S15 warna hijau kan? Ya, betul. Kan? Ya, itu di mana sekarang? Itu di Semenanjung. Kita Semenanjung. ada satu untuk prepare untuk ni lah. Ya, kalau untuk yang higher level of competition, saya akan pakai kereta yang lebih malas mau main di Sabah. Main jauh-jauh. Ini cukup lah untuk Sabah ini cukup. Ini Sabah cukup Sabah ada. Katanya ada mau main Sabah, mau main terus ini international terus kan. So ini boleh bahkan kita tengok. Boleh. So radiator full aluminium double ke triple? Ini saya rasa double nih. Double layer daripada Synergy memang untuk SR20 lah. Ya, ini memang untuk SR20. Okay, front mount intercooler piping, ada SQV, open port. Ya. Okay. Boleh tanjak. Kamu nampak dia punya turbo manifold loh. Ya, turbo manifold kita pakai ni Tonka. Latest version punya Tonka. Thanks to Larry lah. Larry daripada Tonka yang provide kita ini manifold lah. So big shout out to Larry from Tonka lah, okay? Yeah. Okay, Westgate 38 mm. Ya, 38. 38 mm tile. Ya, tapi ini semua lama punya ini lama punya. Sebab biasalah dia cakap sudah tadi, dia sudah cakap ini untuk praktis sahaja. Ini memang entirely for practice. Ini untuk praktis saja. Jadi selepas ni kita pun boleh juga kita pun test. Maka si Ben boleh ajar. Kan? Boleh. Okey. Kalau tengok dari kalau macam spek engine memang ini intercooler pakai Apex-C, size intercooler. Okay, size intercooler ni ini memang original lah untuk S15 punya Silvia punya model lah. Silvia punya model lah. This one original Japan. Engine ni walaupun dia stock tapi kita entirely sudah rebuild lah di bengkel sini lah. So memang tidak ada problem whatsoever. So kalau macam mau pergi lenjan drift memang tidak ada masalah lah. Ya, kalau dia within dia punya limit tu memang no problem. So contohlah kalau ada orang-orang di Sabah ni ataupun di mana-mana lah. Macam kami ni pun, kami ni orang-orang performance. Tapi kalau drift ni macam barulah kepada kami kan. So ada apa-apa nasihat kah kalau macam mana mau, apalah yang perkara utama sekali sekiranya anda ingin main drift ni? Kalau yang untuk beginner lah. Untuk beginner. Kereta lah, apalah yang perlu horsepower besar kah ataupun perlu turbo kah? NA pun boleh kah? NA pun boleh. Sebenarnya NA pun boleh. Horsepower tu tidak penting sangatlah untuk beginner. Kita ajar basic. Yang penting kontrol dulu. Steering control, throttle control. Kalau orang selalu main game tu boleh je. Boleh juga. Saya sendiri pun main. Saya ada simulator di rumah dan saya pun ada main juga. Nampak tu. Saya ada ikut competition juga lah di IDDS di Indonesia. Simulator semua tu. Simulator. Nah, kau pun selalu kan juga main tu drift tu kan. Aku rasa kau pun boleh juga ni. So itu salah satu cara untuk ni lah belajar basic. Tapi bila sudah sampai ke real car, dia ada teknik yang kita perlu ajar. Jadi contohnya kalau kami ada kereta NA pun kami boleh minta tunjuk ajar lah. Boleh. Kan? Boleh. KE70 apa semua boleh. Kita boleh. Dia cakap free of charge kalau diajar. Boleh. Tidak masalah. Kita mau bantu motorsport. Begitu. Itulah. That's why seperti mana yang saya cakap sebelum ni, kita antara channel yang kita buat adalah untuk kita mau kasih tengok perkembangan motorsport di Sabah ni lah. Dengan Torang Band, Aki Speed ni, kan. So nanti itulah, drop us komen sekiranya anda ingin lagi ada lagi idea apa yang patut kami buat dan segala-gala macam. Tapi kalau di Sabah ni siapa yang ingin buat kereta drift kah ataupun ingin belajar drift, si Ben pun boleh buat lah. Kalau dia ada masalah. Boleh ya. Okay? Kontak saja. Kontak saja. Okay, itu untuk di engine. Kalau untuk tayar.
Oke. Tayar. Tayar ni sebenarnya untuk praktis dia tidak memilih sangatlah. Kita boleh cari tayar yang murah, yang lebih tahan. Tapi kalau untuk competition of course kita perlu lebih grip, baru pakai performance lah. Macam di bengkel sini saya memang ada provide, ada bawa masuk tayar performance yang boleh pakai untuk drift, untuk drag, untuk street juga. So itu saya ada yang bawa brand Zac daripada Nova. Zac Nova tu kan? Ya betul. Yes, tengok Meng tu, Zac Nova tu, kalau itu tayar tu. So tayar pun tidak memainkan peranan lah kalau yang untuk beginner kalau lah. beginner tu kita syorkan beli yang biasa-biasa lah. Kalau yang pakai tayar China tu pun boleh juga? Boleh, tidak masalah. Boleh untuk juga? praktis tidak masalah. Tapi kalau bila sudah perlu high speed tu perlu kita pakai performance punya lah. Sudah. I see. Okey, kalau yang untuk kita drift ni perlu dia rear wheel kah, front wheel kah sebagainya? Actually kita mesti mau rear wheel lah. Kalau four wheel? Kalau four wheel all time wheel lah. All time memang dia tidak berapa jadi lah sebab dia tidak jadi macam drifting. Dia tidak akan menyusur lah. Dia akan jadi grip padis. Dia jadi macam gymkhana punya punya lah. Dia bukan jadi macam drift punya ni lah. Okey. So okey. So kalau brake ni pun tidak kisah juga. Brake dia tidak kisah saja. Tapi kalau untuk kereta ni memang of course kita ada ni lah. Kita sudah upgrade lah. Macam ini dia sudah pakai Skyline R32 punya brake system lah. Depan belakang dia depan belakang sudah upgrade lah. Sebab kalau main drift ni antara yang paling penting juga tayar dan juga suspension dan juga braking system. Braking system ya. Itu yang paling penting kan. Sebab kalau contohlah tiba-tiba kamu kalau kamu ikut selalu yang competition ni mesti selalu yang horsepower tinggi-tinggi kan? Ya, betul. Kan? Ya. Kalau yang kamu punya Silvia S15 yang hijau tu berapa horsepower? Yang itu dia punya horsepower adalah 620, torque dalam 700 lebih lah. 600 horsepower kau bawa menyusur. Gila, brother. Jiwa kalau hati tidak kental terbang, brother. Kan? Okey, kita teruskan lagi Mas. Kalau di dalam ni biasa-biasa lah kan. Dalam ni yang paling penting dia first paling penting safety lah dulu. Safety lah. Mesti ada what do you call it? Ini biasa ni sebab kau tengok dia berapa kali saya praktis. Langgar sana. Itu biasa tu. Tapi kejap. Tapi yang paling rare. Yang paling rare. Itu tu Blacklist Performance Motorsport. Ini kita punya stiker yang paling awal ni. Kau nampak. Kalau pakai kau fikir. Jadi bentus kan. Okey, jadi paling penting kalau dalam motorsport ni kita mesti ada seat anilah. Kita ada sport speed. Mesti ada seat. Dia mesti full bucket kah? Ya. Kalau seboleh-bolehnya full bucket lah. Kalau full tidak, bucket lah. Kalau tidak pun yang penting ada pakai seat belt lah. Seat belt lah. Ya. Tidak kisahlah 4 point kah, 6 point kah, 8 point kah, 10 point kah, tidak kisahlah. Ini satu pun tidak masalah. Satu pun tidak masalah. Yang biasa. Yang tapi penting paling ada pakai. bagus itulah 4 point kalau lah. Ada 4 point, kalau ada 4 point lagi bagus lagi lah bagus kan. Sama tu lah yang tu. E-drive pun. E-drive pun penting kan. Untuk drifting kita ada e-brake lah. Itu kita panggil e-brake. E-drive lah ya, e-brake. Ya, so e-brake system dia kita connect dengan kita punya caliper lah. Caliper di belakang sini. Cuma tengok sistem lah. Macam ini dia ada twin caliper. Ada twin caliper. Dia ada dua caliper. Dua yo. So satu caliper tu untuk pakai di e-brake. Handbrake ni saja. Satu lagi memang untuk ni lah. Brake system brake system lah. So that means satu untuk di e-brake, satu untuk di brake system dua-dua tu lah kan. Betul. Sama yang paling penting juga kamu tulis sini guys, roll cage lah. Roll cage ni pun paling penting. Ini kira macam safety lah kan. Ini safety number one is safety roll number cage one lah. Dia kalau kereta ada langgar kah atau balik kah, driver masih selamat di dalam. Driver masih selamat lah kan. Ya. Kalau nampak tu dia boosting pun dia control sini juga. Okey, kamu nampak dia boosting tu control sini. Ini pun kami ada jual juga. Kamu steady saja. Kan? Sebab kami dengan Aki Speed ni memang sudah lama kawan lah. Okey, so ini adalah antara one of the features yang untuk yang basic dan juga kereta yang orang untuk training lah. Okey, kamu nampak ni hancur-menghancur ni biasa lah untuk training kan. Ini memang kereta geng-beng lah. Saya panggil ni kereta geng-beng. Geng-beng. Geng-beng ni artinya kalau langgar kah, hantam lah. Apa-apa lah. Jadi kalau saya sediakan satu kereta supaya saya punya teammate bila kita lawan, bila kita praktis, saya suruh dia dekat. Oi! Dekat. Jangan jauh-jauh. Saya suruh dekat. Macam ni saya suruh dia dekat. Kadang-kadang saya pun dekat. Jadi dekat tayar ni. Jumpa tayar macam gini kan, dia dekat ini, rapat dengan ni.
kena dia punya tayar belakang. Saya ni. So saya lepas dia ni saya tidak bikin sangat lah saya sebab ini untuk praktis kan. Nanti sampai satu poin mau kasih cantik baru bikin lah satu kali lagi. Mantap, mantap. So ini yang untuk kira beginner lah, ini yang untuk memang untuk praktis. Dan saya dah nampak satu lagi, 180 SX juga di dalam. Ini dia punya spek lebih tinggi lah. Dia ada ECU. Ini yang ini memang tidak ini ECU, stok kan? ECU saja. Ini horsepower dalam berapa? Kalau stok saya rasa dalam lebih kurang 260 250 lah. Biasa untuk SR20 punya basic punya nilai horsepower lah. Okey. Yang ini pula kereta ni owner dia Fusing. Oh, Fusing. Fusing dia punya owner. Itu nanti yang kamu punya teammate kamu yang sama-sama. untuk wakil dari kira Malaysia lah. Ya, kita sama-sama juga lah bertanding di Semenanjung pun yang aktif. Saya dengan Fusing lah selalu. Siapa yang selalu menang? Ada salah satu menang lah. Ada masa sama-sama menang. Kan? I see. Oh, kalau kamu nampak ini gila, dia punya sustain punya besar. Okey, tank dia semua sudah berapa ni lah. Liter dia berapa? Ini dia custom ni. Saya rasa ini mungkin 60-50 liter. Mungkin dalam 60-50 liter. 50 liter lah. So ini ini custom buat sendiri. memang khas yang untuk ini saya lah. Ya. Yang full fuel gauge ni kan. Oh, ada apa lagi menampak tu? Dia punya search tank ada di sana. Dia punya search tank, fuel pump pakai apa? Fuel pump ni ada nampak ni satu. Oh, Ipman. Berapa LPS ya? Ini berapa? Ini macam macam OFO punya size ni kalau tidak silap. Dalam lingkungan, kalau OFO dalam 440 sehingga range 440 sehingga 550 gitu-gitulah. I see. Dengan search tank tu dia ada satu kali inilah pump lah dalam tu. Ada pump lagi, so macam kira ada dua pump double lah ni kan. Itu pun dia yang dia punya pump tu pun sama aja tu kali ya. So contoh kalau 440 mereka 1,000 LPS. Tapi ini S15 punya model. SR20 S15 punya model. Okay, kalau saya tengok kalau saya lah kan, sebab kami pun ada memang jual-jual barang-barang begini. Kalau kami tengok ini memang bukan dia punya lah. Memang kamu custom lah kan? Memang kamu custom lah. Ini sudah potong. Gila. Ini pakai tube frame semua. Ini semua bikin. Sudah potong. So artinya macam kalau spek dari segi kalau untuk drifting dan juga pergi drag dia berbeza kan? Kalau spek tu sebenarnya kalau beza dia paling banyak besar ialah engine lah. Engine setup kan? lah. Engine setup tu lain kan? Sebab kalau drifting tuning respon tuning pun lain kan? Sebab kalau tuning kalau untuk kita drag dia perlu tengok daripada kau punya permulaan dan middle dan juga kau punya ujung lah kan? Tapi kalau untuk drift ni dia perlu tengok time bila kamu sudah. Kalau drift ni paling yang kita cari ialah dia punya mid power. Oh, mid power lah. Kita mau mid power. Kalau macam drag dia mau panjat sampai ujung. Sampai hujung dia punya horsepower kan, dia punya torque dia mau panjat. Tapi kalau drift ni dia mau mid. Sebab dia mau power tu untuk spin dia punya tayar. Dengar tu. Drag dan juga drift dia sangat berlainan, tetapi dua-dua pun mengejar horsepower yang tinggi. Tapi dah lah. Jadi kalau macam Ben cakap tadi pun dia cakap kalau macam mau main drift ni pun tidak perlu juga horsepower yang tinggi. Kecuali kalau mau pergi competition, kamu perlu bila tu burn out tu yang asap tu yang macam track yang lebih besar, yang lagi gempak lah. So nanti kita pun akan upload juga video time Ben tengah beraksi.
So itulah, kamu perlu subscribe YouTube channel kami, tengok video ni sehingga habis bosku. Komen juga di bawah kalau kamu ada apa-apa pertanyaan ke whatsoever ke begini segala macam. Okay? So ini spek SR20 juga, tapi ya memang untuk S15 punya model. Dia 2.0 cc lah kan. 2.0 sama. 2.0 cc, intake manifold. Ini dia pakai macam apa? G-Ready punya style palingan ya. So G-Ready punya style, custom intercooler piping, G-Ready punya intercooler, Delta fin. Anda tahu apa size ni? Apa size lah? Macam size 510 kali ya. Kalau kereta macam ini kami main tarik saja. Main tarik saya main ngamsam. Memang mostly kebanyakan memang main custom kan. 2.0 memang cukup lah size untuk intercooler gini lah. Untuk 2.0 Samco Sport pakai hitam, kamu tengok tuh, kamu nampak works engineering stage 1 ke stage 2? Ini normally yang ada jual stage 2 kan. Stage 1 sama kan? stage 2 pun ada juga. Okey, ini pun kamu tengok dari works juga kamu nampak. Barang-barang works pun padu ya bosku. Beli sama ni. Works ada juga. Okey. Lepas tu turbo AR60. Turbo ni dia pakai S15 punya. S15 punya original. Ball bearing lah. So bontot turbo apa semua dia plug-in biasa lah. Dia memang asal punya lah. Asalnya ni turbo di bawah macam ya okey. So kamu kasih custom tu turbo manifold tu kasih neck ke atas lah. Tongka juga. Ini tongka. Tongka juga. Latest model. Turbo manifold pun pakai tongka juga. Kasih sini Meng. Sini baju dulu. Kasih bang. Ini turbo up punya model, yang merah tu turbo down punya. Itu yang memang standard lah kan. Ini yang untuk ya turbo up punya lah kan. So ini berapa horse tadi? 300 berapa? 320. 0.8 bar. ECU management menggunakan Link Fury. Oh ini bos, Link Fury gila. Mau masuk competition misalnya kita pakai standalone ECU yang padu kan. Dan dia punya suspension ini yang ini kalau tidak silap pun tidak ingat sudah. Ingat sudah, nampak kita tengok. Ini actually kami pun sudah lupa pada dia model. Macam gap, macam dah juga, macam Banyak kereta main pasang-pasang. main pasang-pasang sajalah. Kita sudah banyak. Tapi kalau saya perasan, adakah kereta ni dia memang tayar memang terkeluar kah ataupun kamu tambah spacer kah apa? Ada dia punya setup lah. Sebab untuk drift ni dia punya lower arm kita sudah extend. Sebab kalau kereta biasa dia punya angle kecil kan. Kecil. Ini kamu kasih kalau drift kita mau angle besar. Yang angle besar lah. Jadi biasa lower arm ni kita ada potong well dia lah, extend kasih panjang. Sama dia punya knuckle tu kita potong certain angle, kita sambung supaya dia punya angle tu lebih besar. Jadi artinya meaning to say kalau yang untuk bagian handling, kalau untuk kereta drift ni mostly kebanyakannya mesti custom lah, tiada yang PNP lah. Memang ada jual PNP. Ada juga PNP. Tapi normally untuk starting dan cost yang lebih rendah memang custom lah. Kalau mau beli yang sekali one set punya itu normally untuk kompetitif punya orang dia akan belilah. Macam saya beli tukar one set. Yang untuk kamu punya S15 dia apa tu? Yes. Oh, ni maklah wakil Malaysia mesti. Come on lah. Kan? Tayar untuk yang ini dia pakai Road X lah, tidak silap yang ini. Road X ini tayar Road X. Ini rim tidak kisahlah. Rim tidak kisahlah. Tengok preference lah. Untuk yang penting clearance saja. Clearance je lah. Kalau buka angle tu dia punya caster rim tidak kena caster arm. Drift dia banyak mau pada alignment lah. Alignment sama macam mana perselesaan itu driver. Kalau tu driver selesa, jadi kita mau supaya dia driver tu kalau mau main pun dia senang, dia tidak
terlampau struggle apa semua. And then itu steering respon apa yang dia mau, bila dia buat angle itu kereta semua respon begitu. Itu depends on driver punya kemauan lah. Because lain driver lain dia punya elemen setup tidak sama. Tidak sama. Jadi artinya dalam dunia drift nih dia memang banyak custom lah kan. Mana-mana saja lah kita drag kah, kita drift kah, memang banyak lah kan. Memang jadi banyak drift custom ni lah kan. actually banyak benda yang kita belajar lah dari segi modification, memang dari segi engine, dari segi body, suspension, kepada ini axle apa semua, memang kebanyakan ni memang banyak custom lah. Oh, I see. So, sebelum kita ke dalam, oke, berapa cost? Ini yang kita mau tahu lah kan, berapa cost selalunya sekiranya? Bos yang bini tahu kah yang dia tahu ya? Tidak apa. Nanti kami tapis juga. yang bini Oke, contoh lah. Oke, contoh lah. Kalau yang untuk beginner lah, yang di luar tuh, yang itu berapa? Actually kalau untuk modification, let's say lah, jangan cakap kereta 180 ya, sebab 180 ni susah sikit mau dapatkan. Okay. Let's say kita cakap kereta KE70. KE70 ya, itu yang memang selalu yang selalu orang ada. GL ke apa semua lah. Okay. Mungkin engine memang sudah ada 4AG lah. Sudah. Okay. NA, okay. Mungkin kita cuma buka Excel, kita weld ataupun kita matikan supaya dua tire lock, jadi full lock, baru senang untuk drift. Lepas tu lower arm bikin mungkin saya rasa dalam sekitar 5 sampai 10 ribu lah. 5 hingga 10 ribu. Ya. Boleh main sudah. Campur tayar. Ya, campur tayar lah. Campur tayar sudah lah. So that means siapa yang mau bermula-mula berginak-ginak dengan drift, janganlah kamu terus beli RX-7, Pallady, segala Nissan Silvia. Skill belum ada, sudah mau power kan sudah. So beli kereta-kereta yang lama. Betul. So dia punya budget around dalam 10 ribu lah. Ya. Tidak lebih plus minus lah. Plus minus lah kan. 10 ribu saja. Oke, jadi kalau yang macam bandnya S15 yang sekarang di berapa sudah ada? Berapa lah? Itu mau kira. Berapa lah? Roughly lah. Berapa lah? Kita mau kasih tunjuk sama viewer berapa yang sudah spend kan? Berapa orang Sabahan nih kira macam kita pun sudah main kereta kan? Melabur lah sudah. Okay. Ini tidak kira berapa yang sudah spend untuk consumable lah. Plus ini minus cuma lah. Untuk yang build satu biji kereta. Bill. Jangan cakap body kereta lah. Artinya yang kereta semua lah. Kita bikin dalam lebih kurang 250 ke 300 ribu lah. 250 itu untuk kompetitif ke 300 ribu. So that's mean artinya apabila kamu build itu engine, suspension, untuk traction ni apa semua segala macam, tapi yang paling penting pun tayar lah kan. Yang penting tayar. Sebab kalau engine power, tayar tidak grip, tidak guna lah. Jadi saya ada satu soalan. Sekiranya lah bila kamu main drift, 1 round 2 round tuh berapa lama itu tayar boleh tahan? Depending dengan track. Kalau track tu luas, jalan dia yang kasar, mungkin kalau one set of tire, tengok jenis straightway, ada yang boleh 4 lap, ada yang boleh 6 lap, tapi ada juga track yang 2 lap saja habis. Depending dengan track lah. Satu tayar berapa? Kalau kompetitif punya 4 biji lah, berapa? Anda satu tayar lah. Yang untuk kompetitifnya berapa? Kompetitif punya tayar lebih kurang dalam, ada yang harga dalam 320 sehingga 400-500 ringgit. Oh, tidak berapa mahal juga. Sebiji tayar. Sebiji tayar lah. Sebiji tayar. Satu event mungkin boleh pakai dalam kena pakai dalam 20 sampai 40 biji. Depending inilah event punya tempat lah. Besar tu tempat. Tapi normally tidaklah juga sampai 40. Kalau cakap you bawa 20 biji tayar, main sampai final, mungkin 20 biji tu habis lah. 20 biji habis. Jadi cost dia tinggi banyak kepada tayar lah kan. So
that's why lah. consumable dia. So that's why lah. Kalau kami pun memang ada buat research juga kan. Ben sama Alex apa ni? Bila kami tengok bila engine sudah bila apa semua. Kalau engine ada problem satu hal. Tapi tayar ni yang memegang peranan yang sangat-sangat penting kan? Betul. Kan? Mau cari sponsor. Ya, dengar tu. Jadi siapa yang mau sponsor dorang ni kira macam wakil Sabah dan juga wakil Malaysia. Jadi siapa yang ada willing untuk sponsor, kan dorang ni mengharumkan nama Sabah dan juga nama Malaysia ni. Bawa brand juga. Jadi inilah that's why kita selalu buat channel untuk kita menyokong kita punya fighter, pejuang-pejuang motorsport di Sabah, Borneo ni. Okay? Ya, actually ada juga lah. Kita memang ada sponsor. Memang ada sponsor juga. Jangan lagi ada, kasih lebih lagi sponsor tu. Yang support lah. Ada dari brand-brand minyak, dari brand stiker, dari workshop, dari tire brand yang support lah dengan kita selama ni lah. Kalau tidak, saya rasa cost untuk saya dari Sabah untuk pergi join main di Semenanjung. Transport lagi apa semua transport kan? apa semua lebih kurang dalam 10 hingga 15 ribu lah. Itu pulang balik satu pergi saja? pergi balik. Tapi kereta saya memang sudah di sana. Memang sudah stay di jadi dia including kru punya ni semua expenses apa semua makan. So jadi Ben, kalau kamu selalunya kalau kamu praktis di sini kah ataupun kamu memang praktis di KL kah ataupun macam apa? Sebab kamu cakap kamu akan praktis guna itu Nina ni yang warna merah ni. So adakah dia punya feeling tu sama saja kah? Sebab dia kan different horsepower, different spec, different dia punya. Adakah dia memang ada jauh beza lah. Kalau kereta yang low horsepower dengan high horsepower lah. Tapi untuk kereta ni kita ada banyak masa di Sabah, jadi kita pakai ini untuk praktis di sini. Tapi sekali-sekala kita ambil masa untuk pergi Semenanjung lah. Fly untuk Semenanjung praktis saja. Okay. So dengar tu, nampak tu cost untuk main motorsport. So ini lagi untuk viewer di luar sana yang menengok ini video, kamu harus ingat, main motorsport ni bukan juga kejam, tapi dia budget yang tinggi. Memang, budget yang tinggi. Sekiranya Anda datang ke tempat kami pun ataupun tempat Aki Speed pun kan, so bila kita involve dengan dunia performance ni, itu knowledge mereka untuk membuat kereta-kereta semua ni bukannya dorang belajar dari 1-2 hari, sebulan, 2 bulan, bertahun-tahun. So skill itu tidak boleh dibeli. Pengalaman itu tidak boleh dibeli. Dia diproses dengan pengalaman, dengan belajar. Dorang pun mesti ada juga ada absen. Dorang tak kalah si Ben, macam contoh Ben. Tak kalah dia terus jadi juara kan. Dia pun mesti mulai dari bawah, terlanggar sana, terlanggar sini, sedikit dip ada juga lah. So far setakat ini tidak lah. Harap jangan ada. So dalam lanjut lah. Harap jangan ada. Okay. Serius. Alright. So kita tengok yang di dalam ni, kita tengok. So dalam specs lebih kurang sama lah. Ada button on apa semua segala macam tu. Ya, untuk kereta ni sebab dia punya spek lebih horsepower dia lebih tinggi lah. Okay. So kereta ni properly tune. Berapa horsepower ni? 320. 320 0.9 bar. Macam kita ulang tu tadi 3-4 kali kan. 320 horsepower. Sorry balik-balik sudah ulang. Tapi yang paling utama sekali drift keselamatan lah. Ni safety bar. Safety bar ni. Kamu tengok ni. Roll cage masih ada lah. Masih mau pasang roll cage. Steering tu pun biarpun begitu tidak problem. Yang penting itu yang roll cage, bangku, itu e-brake. Ya, kita mesti dalam kereta juga kalau dalam pertandingan kita mesti ada sedia ni lah, fire extinguisher. Mesti ada fire extinguisher. Sebab untuk competition drift ni dia sanction under MAM. Okay. So kalau ada pertandingan, dia ada punya rules lah. Sebelum kamu pergi dia akan tengok dulu lah. Dia akan inspect kereta. Dia akan inspect dulu lah. Dan event tu sendiri sanctioned by MAM, kita punya association ni, Motorsport Association Malaysia ni. Racing suit segala macam. Racing suit, ada FIA. Tidak boleh pakai yang ini seat belt semua pun mesti mau ada FIA ni. Mesti ada yang dia punya FIA, ikut dia punya rules lah kan. Ikut dia punya ni lah. So memang semuanya memang perlu proper lah. So yang dia punya yang dia punya baju apa semua pun perlu ada ikut tu IA punya inilah kasut semua segala macam lah. Kan? Pun Gila. kos besar juga. Pun kos besar kau tengok bukan. That's why saya cakap
main performance motorsport ni dia budget besar lah. Kosnya memang tinggi, tetapi itu semua kena fikir itu semua untuk kebaikan lah, untuk safety lah. Driver itu sendiri. Sebab motorsport ni dangerous kan. Dengar. Regulation tu dibuat untuk safety driver lah. Sama juga kalau kamu mau main ball on turbo, contoh lah kan, kalau kamu membuat project ball on turbo dan segala macam, contoh lah tiba-tiba safety kau tidak, kau tidak pasang intercooler, kau tidak pasang radiator yang betul-betul, kau tidak pasang braking system betul-betul, kan? Jadi nanti break. Memang perlu pentingkan keselamatan lah. Keselamatan tu penting. Tapi padu lah bosku. Ini macam mana mau masuk ni? Boleh enggak try masuk ni? Apa try masuk lu? Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana masuk benda ni? Wah. Beginilah keadaan. Inilah dia punya feel. Jadi contoh kalau sudah kamu main tu, siapa yang di sebelah ni memang yang kalau yang tidak biasa memang terkencing kan ya. Memang kita ada buat taxi ride lah selalunya di Semenanjung ada buat kita panggil drift taxi. Kan? Jadi di Semenanjung biasanya dia akan buat macam setiap event nanti dia akan collect. Dia buat satu counter untuk orang register. Siapa mau drift taxi nanti dia akan bagi satu charges lah. Jadi orang berbaris semua mau dapat feel untuk drift ni. Di sanalah dia dapat feel macam mana drift ni. Baik. Insyaallah mungkin nanti mungkin nanti kita punya next video kalau Ben nanti ada masa dia akan bawa kita naik. Boleh. Apa sudah nanti kita akan POV dengan dia lah. Boleh. Kita mau casting dulu dia kehebatan orang Sabah ni macam mana. Kami main tu tapi main game lah. Gila Masya Allah. Boleh tu sama juga tu. Sama aja Ben. Tapi kami main drift auto bukan manual. Auto, So itu adalah serba sedikit lah mengenai kereta-kereta drift kan. Kereta-kereta drift Ben pun kan. Ini kereta sejarah dia pernah. Sejarah. Sudah pernah guna oleh Ryusei Akiba. Ryusei Akiba from Japan. Dari Japan. Dia ada sign dia. Rejab Auto Spa pun sudah pernah ada nama di sini. Rejab Auto Spa. Oke. Amirul Rejab sudah pernah pakai ini kereta. Rejab Auto Spa ni pun memang ada tim yang sama dengan kamu kah? Ya, dia satu tim di. Kamu punya tim ni kan? FRP dia. Racing team. Fushing Racing Team. I see. Okey, nampak tu from dari Jepun sendiri pun sudah pernah pakai ni kereta. Korea pun sudah pernah pakai ni hari tu tes kereta. Korea ada main drift kah? Ada satu perempuan hari tu. Ada. Dia Insta famous lah. Insta famous lah. Korean dia drift. Memang okey jadi boleh tahan, memang boleh tahan. Meng, kita nak beli kalah ni gila. Kita mau drift juga ni, mana boleh kita kalah sama perempuan. Astagfirullahaladzim. Ben, kau ajar nanti kami macam mana? Boleh. Testing nanti ada masa kita plan satu masa untuk buat ni lah praktis ataupun nanti apa mungkin semua. Saya dengar macam ada drift clinic nanti akan datang. Di mana tu? Kalau tidak silap saya organized by ini bagian old school lah punya group. So nanti kalau ada opening nanti kami info kami lah. Kami akan info boleh. Untuk drift clinic. So kita boleh tengok kehebatan orang kan. Lepas tu kita kita boleh buat juga POV dalam. Boleh. Kan? Boleh racun juga kalau kamu mau join group silakan. Boleh. Atau ada mau bikin sikit-sikit. Boleh juga. Kami ini terus terang lah kami cakap. Kalau kami pandai buat donat saja. Donat tu itu okey dia start dari itu tapi belajar kontrol dari memang kita akan start dari donat. Itu basic dia lah. Lepas tu sudah pandai itu baru kau beli. Kalau kau beli kontrol sudah donat sama figure 8 tu kau beli sudah. Begitu Sebab kami kira dulu pun kami pun pernah main drift tapi di shopping mall lah. Macam yang di Tokyo Drift tu. Kan?
so itu adalah serba sedikit mengenai explanation mengenai bagaimana cara drift, bagaimana kamu mau bermulanya main drift nih, apa-apa perkara yang diperlukan, dia punya cost dan sebagainya lah kan. So itu adalah penjelasan daripada Ben. Oke, so Ben, kita pass ini mic kepada kita punya. Thank you. Oke. Kita pass kepada dia punya brother Alex. Dia mau explain. Oke. Aki Speed Auto Garage nih dia bukan auto care. Aki Speed Auto Care nih dia bukan setakat untuk drift saja. So dorang pun ada servis-servis lain juga. Oke, so jom kita mau inilah Brother Alex dia akan bagi kita tour tempat ni, apakah lagi barang-barang yang dorang provide dan segala macam lah. Oke, jom Alex. Actually kami ada bikin kereta biasa juga. Macam ganti brake pad, service engine oil, semua ada. Engine oil yang kami guna sekarang ni sebenarnya campur-campur lah. Ada Suzuka, so, ada Bell One. Suzuka, ada Bell, kan? Ada Bell One sama Suzuka. So kamu di sini, even though kamu dalam scene motorsport drifting, kamu juga memang ada dorang pun memang juga ada servis macam servis. Ya, servis ada. General overhaul ada. Membek pulih lah, memang. Repair yang biasa-biasa semua ada. Oke. Kamu nampak nih, ini apa kita nih? Ini Honda City. Honda City. Honda City kami ada. Ini sekarang tengah buat apa sekarang? Actually ini kereta dia accident. Jadi jadi kami sudah antar bikin pasang ganti ini frame, lepas itu yang lain dia barang dia macam masuk radiator baru, apa-apa barang yang rosak lah semua kami ganti dia. Engine kami buka, mana yang leaking tu alang-alangan satu kali. So kiranya di mana-mana yang ada kerosakan tu kamu gantilah. Kami ganti. Kamu gantilah. Semua. Tapi ini bukan memang untuk kita drift lah, bukan. Bukan. Ini kita untuk pakai kerja. Oke. Lagi. Lepas kalau macam project kah, kami ada bikin ni. Ini kira project kah lah. Ini apa juga? Ini momen drift. Ini momen drift juga lah. Body owner dia begitulah kiranya BMW E30 kan ni? E30. BMW E30 ini pun kita project juga, ini pun momen drift juga lah kan? Ini masuk engine 1J. Memang asal jangan. Ini dalam progress. Sebenarnya memang ni kalau yang pejuang-pejuang BMW dia memang dorang memang akan kasih keluar engine yang lama, dorang akan kasih masuk engine 1JZ. Selalunya begitu. Ya. Selalunya begitu. So inilah kan engine. Ya, ini engine dia. Oke. Lepas tu sebab kami di sini ramai yang orang pasal kami di sini bukan juga kami senang sikit mau dapat barang-barang macam 1J, 2J begitu sebab kami ada spare. Macam itu ada 2J, dalam sana ada 2J, 1J. Dalam sana. Jadi kami ada spare kalau at least kalau ada masalah customer punya kereta kah apa semua. Jadi kalau dia dapat baru, dong mau cari second hand, boleh. Boleh juga di sinilah. Di sini juga. Cuma sekarang ni barang-barang 1J, 2J ni memang sangat limited lah. Ya, memang sangat harga dia limited. Sekarang pun kalau kami pun sekarang pun memang memang kalau kami dulu pun cari yang 1JZ 2J kah, jangan katakan 2J dah, 1J pun Sinsara mencari limited lah. Ada pun dapat pun condition pun tidak berapa cantik dia kan. Tapi kalau selalunya saya suggest lah, kalau macam contoh kita beli barang macam kita beli second hand punya engine kah apakah, better general overhaul balik, bikin balik lah. Bukan apa, pasal boleh juga pakai balik. Tapi kalau beli tahan sekejap saja apa guna kan? Saya kita general balik biar dia macam baru, balik semua barang dalam, beli pakai lama. Begitu. So macam saya nampak banyak tayar nih. Yes, ini kami distributor tayar juga untuk brand Zeknova. Kami ada macam-macam size, tapi sekarang ni banyak yang habis stok sudah. Sebab ini tayar kira laku keras juga. Semenanjung pun ambil dari sini juga. Itu yang size kami ada di sana. Size lah yang ada lah. Ada 15, 17, 18, 16. Yang satu lagi tu, satu bunga lagi tu dia bunga macam gini, yang api ni.
Ini RS606 punya model. Oke. Dia ada start dari 16 sampai 18 juga. Nampak tak dengar orang juga ada menyediakan performance, kira performance tire lah kan. Tapi performance tire ni pun boleh digunakan pakai untuk street use kan. Street use. Begitu. Brand daripada Zeknova. Saya punya Mybi pun pakai daily use pun saya pakai brand Zeknova yang dia pun pakai Zeknova juga. Jadi kepada pejung-pejung Sabah ataupun Semenanjung Malaysia yang ingin mendapatkan performance tire dengan harga yang berpatutan, orang kalau boleh hubungi inilah Akispeed. Kami ada ini 2 jenis lah bunga yang sekarang nih setakat nih. Ini dua-dua Zeknova. Dan untuk ini tire so far kalau untuk drift lah yang kami sudah pernah teskan untuk size 15 begitu. Sebelum ni kami sudah pakai lain-lain model punya tire lah. Dorang cuma boleh tahan drift dalam 8 round, 6 round untuk size 15 untuk horsepower yang rendah lah. Rendah punya kan. Dapat pakai dalam 8 round, 6 round, ada yang 4 round begitu. Tapi untuk Zeknova ni hari tu kami tes lebih daripada 10 round. Ada yang sampai macam band hari fully proven artinya boleh sampai 10 round. Usually kalau yang tire kita tidak mau kasih tahu lah apa nama brand kan, tapi sampai 3-4 round saja. Tapi dengan Zeknova ni proven menggunakan drift boleh sampai 10 round. Saya punya Mybi daily use hari-hari pergi kerja. Memang grip juga apa brother? Grip. Memang grip dia grip. Cuma bunga yang jenis macam gini kalau dia jalan kering dia memang bising lah. Sebab dia punya bunga tu lah adalah sikit lah. Tapi dia kalau cakap dia punya grip dia macam ala-ala macam semi slick tire macam aku tengok. Actually dia semi slick tire cuma dia bunga dia terlampau besar jadi bila jalan tu dia ada bising. Tapi sikit lah. Kalau bilang untuk grip dari segi performance wise memang lagi. Saya sudah pakai itu tire dari tahun 2019. Baru tahun ni 2023 baru tukar itu tayar. Means itu tayar boleh tahan lama. Boleh tahan lama. Nampak tu, dengar tu So Akispeed dia orang bukan setakat ada untuk kereta drift, untuk kereta melenjan, untuk kereta meroket, melayang ke bulan. Tetapi orang juga ada menyediakan juga servis-servis seperti general overhaul, top overhaul, membaik puli. Servis-servis engine oil menggunakan minyak daripada Bell, daripada Suzuka dan bermacam-macam lagi. Dan dorang juga ada menyediakan tayar performance brand daripada Zeknova yang sudah memang fully proven, memang baiklah. Kalau dari segi drift pun dorang sudah main seperti kita punya brother Alex ni pun cakap 10 round pun boleh pakai. Dan daily drive pun boleh. Okey. So ini office lah. Ini office di atas. Office kamu pakai kontainer? Tapi bukan buat sendiri. Sendiri? Nampak macam kontainer kan, tapi buat sendiri. Buat sendiri kan ni? Bagus juga kamu punya idea kan? Jadi nampak macam itu lah, orang cakap macam mana kamu angkat kontainer ni ke atas saja. Gila lah. Padu. Tapi ini buat sendiri. Tapi kami buat konsep macam kontainer punya konsep lah. Berapa lama sudah Akispeed ni? Akispeed ni start dari 2017 tapi di bengkel tentu kedai lama lagi masih di dekat 2017 lah. 2017 di bengkel lama. Lepas tu pindah di sini 2019. 2019 pindah sini sampailah sekarang. So nampak tu. Ingat So perjuangan Akispeed ni 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 5 tahun je lah. 5 tahun 5 tahun alhamdulillah 5 tahun sudah. So kita sama-sama lah kita mendoakan supaya Akispeed ni lebih maju jaya. Amin. Kan? Di mana kita juga supaya sama-sama kita maju. Sama-sama kita maju, sama-sama kita naik. Sama-sama juga kita untuk menaikkan mutu sukan permotoran performance di Sabah ni kan, brother. Betul. Kan? Sebab kita perlu buat konten-konten ni supaya semua orang dapat mata memandang bahawa kadang-kadang ramai orang ingat Akispeed ni bikin kereta performance That's why. Actually tidak, semua kami bikin. Servis kah, ada orang datang mau servis, ganti brake pad. Mana yang regular customer kami macam itu orange tu, kereta orange yang Corolla di depan tu. Itu dia support saya dari since kedai pertama. Sampai sekarang dia asal ada masalah kereta dia datang jumpa cari. Sebab
Mula-mula pun dia ingat untuk bikin kereta performance ya, tapi sebenarnya tidak semua kami bikin. Overhaul kah, ganti kaki kah, arm kah, brake pad jadi kah, kamu semua. harus ingat tuh, kalau nama kedai performance, macam kami juga, kamu nampak kedai performance, ini kita lumba aja semua ini, bukan? Ya, Kan? betul. Sama Ya, juga betul. dengan Aki Speed, bila kamu nampak, kita drift, ada orang main drift, tidak. Tapi kami juga ada memang menyediakan ni lah, macam ni package service, membreak pulih dan sebagainya. Iya. Okey? Tapi rasanya sampai sini saya lagi yang kita punya konten pada hari ini ni kan. Macam kita bercakap macam lama juga, 1 jam juga. Okey, stay tune, stay update. Saya mau story-story dulu dengan brother Alex dan juga brother Ben kita. Okey, stay tune. 1,000 on my feet, stacks running on my seat. 2,000 on my eyes. 1,000 on my feet, stacks running on my seat. 2,000 on my eyes. Look at my eyes. Okay. Alhamdulillah, sesi kita punya konten pada hari ini, pada episod kali ini telah pun berakhir. Terima kasih kepada kita punya brother Ben dan juga brother Alex dan juga tim-tim Aki Speed Auto Care. Jadi, sesiapa yang ingin mengetahui dengan lebih lanjut, nanti kita akan bagi dorang punya Facebook page, TikTok ada, TikTok ada, Insta pun ada, dan juga dorang punya number dorang punya WhatsApp dan sebagainya lah. Okay? So, terima kasih kepada Aki Speed punya tim. Aki Speed Thank you kepada Nas for coming to Aki Speed ya. Boleh, tidak masalah. So, jadi kalau kamu ingin lagi video-video yang seperti begini, terus kamu komen di bawah tu, okay? Performance terpadu di Sabah, okay? Jangan lupa subscribe. Mantap. Bye-bye. Tell me how you get stuck in a loop, no